Президенттік сайлау өткізу туралы бастама Қазақстан жастары үшін де маңызды, себебі береке бірлігі бекем, тыныштықты ту еткен қазақ елінің ертеңі бүгінгі буын. Ал олар мемлекеттің болашағына бейжай қарай алмайды. Сондықтан сайлауды бірауыздан қолдаймыз дейді Жасыл ел жастар еңбек жасақтарының белсенділері. Әлемде дамып келе жатқан, күш алып жатқан экономикалық дағдарыс та бар. Дегенменен бүгін таңда біз Жасыл ел жастар еңбек жасақтарының белсенділері, біз Жасыл ел жастар еңбек жасақтарының сарбаздары, барша жасыл елдіктер бірлесе отыра, мына Қазақстан халқы ассамблеясының ұсынып отырған президенттік сайлау өткізу жөн деп білеміз және жан-жақты қолдаймыз. Ол әрине біздің алдыменен Қазақстан азаматтары үшін, барша қазақстандықтар үшін маңызды, Қазақстан үшін қажет деп білемін.